Við höldum áfram með föstudagsþáttinn og nú ætlum við að vinda okkur yfir í menninguna því á morgun 1. maí þá opnar sýning í listasafninu Akureyri sem nefnist Ferðagarpurinn Erró og hingað til mín kominn til að segja okkur frá því Hlynur Hallsson listasafnsstjóri, vertu hjartanlega velkominn. Já, takk fyrir. Þetta, þið ráðust ekki á garðin þar sem hann leggstu, það bara Erró sjálfur mættur í listasafnið. Já, það var bara kominn tími á Erró sýningu. Já. Ég held að sko í 28 ára sögu safnsins því þetta í þriðja skipti sem að það svona sett upp sýning á verkum Erró. Já. Og þessi náttúrulega óvinni stór, hún tekur yfir alla efstu hæðina hjá okkur. Það munur ekki það. Já, og það hún Daniel Kvaran sem sýningastjóri að þessari sýningu. Og hún svona eiginlega svona Erró sérfræðingurinn okkar, starfa semast hjá listasafni Reykjavíkur og öll verkin koma þaðan, en það Erró safnið sjálft hýst í listasafni Reykjavíkur. Já, já, já. Við erum auðvitað mjög ánægð að fá þessa sýningu hingað norður vegna þess að á næsta ári þá verður Erró hvorki meirinu minna en 90 ára gamall. Já. Og þá það semast í undirbúningi núna svona stór sýning sem á að fara út í heim. Á vegum listasafns Reykjavíkur. Mm-hmm. En við fáum svona pínu, já, bara upphitun á því hingað norður. Forskot á sæluna. Algjörlega. Og ferðagarpurinn, segðu mér frá því, hver svona hugmyndin á bakvið? Já, emmitt. Þetta. Sko, Líf Errós, hérna, einkennist alltaf af ferðalögum. Hann lærði á Íslandi og út í Oslo og síðan á Ítalíu á tveimstöðum og síðan ákvaðan að setjast að í París, en hefur líka verið hérna búsettur á Tælandi og á Formentera og Spáni og auk þess að hann kemur mjög oft til Íslands og með svona annan fótinn hér, má segja, mm-hmm. en aðal heimilans í París og vinnustofa. Og hann sko fór í heimsreisu þarna 1970 og eitthvað og hefur svona já, bara skoða þetta alltaf mikið sko, hérna, myndlist og mannlíf í öðrum löndum, tekur gerðan með sér póstkort frá þessum stöðum sem hann notar síðan í klippimyndirnar sem að síðan verða að stórum málverkum og við fáum þetta að sjá í listasafninu. Og þessi sýning svona, já, hún bara svona helguð þessari svona ferðasögu, ferðalögum og ferðum, ekki bara Errós heldur líka geimferðum, af því að það náttúrulega mjög þekkt þessi geimfara sería hans, það sem hann hérna var í samvinnu við NASA til að fá myndir og setti saman sem sagt klippimyndir af geimferðum og síðan konum og allavega hana. Og síðan þarna norðurafrísku konurnar líka, mm-hmm. og síðan þetta heimsferð Más, það sem hann setti sko hérna Má flokksforingja í hérna Kína í hinnar ýmsu aðstæður út allan heim og það eru þetta mjög skemmtileg mynduröð líka. Já, já, já. Þannig að þessi sýning hún tekur, þetta er svona skipt eftir sölum, það eru þessar þrjár meginseríur og síðan eru líka áhersla á þessar svona ferðalaga myndir almennt og ferðalög þessa mikla ferðagarps. Akkurat, þetta hljómar gríðarlega skemmtilega og svo fjölbreytt og svo er ég vissum að það er þakklátt fyrir nú fólk ekki fengi að ferðast sjálft mjög lengi þannig að það er þetta ferðast í gegnum myndirnar að Errós. Já, það bara hægt að koma í listasafnið og ferðast í huganum til hérna fjarlægra heima og jafnvel út fyrir jörðina. Já. Og þetta er mjög gaman að í svona að sjá, að því að margir kannski kannast við eitthvað að þessum myndum, að sjá þar í þessu samhengi og ég meina það tímanir breytast auðvitað og fyrir nýjar kynslóðir er líka bara mikilvægt að sýna Erró verk og við höfum svona dálítið sko lagt áherslu á svona kennsludagskrána okkar á efstu bekki grunnskóla og framhaldsskóla. Já. Og fengum til þess styrk sérstakan frá safnaráði, mjög þakklátt fyrir það. Mm-hmm. Og þannig að við ætlum að leggja áherslu á það bæði núna í vor og sýningin alveg fram á haust, hún til 12. september. Þannig að hérna í byrju næsta á skólaárs þá eigum við líka von á mörgum skólahópum frá hérna efstu bekkjum grunnskóla og framhaldsskólanum sem eru nú hvað sem mjög duglega að koma í safnið en nú ætlum við að miða svona hérna
fræðsluna sérstaklega við þennan hóp sem að verður bara mjög spennandi. Já, heldur betur. Og auðvitað náttúrulega að koma til kynslóðir eins og segir komist í kynni og tæri við einn af okkar þekktustu listamennum. Já, algjörlega vegna þess að þó að hérna fólk sem komið vel yfir miðjan aldur þekki erró mjög vel þá alltaf að vaxa upp nýjar kynslóðir og ég held að sko erró höfði ennþá sést bara vel til ungmenna vegna þess að það þessi tenging við myndasögur og ofurhetjur sem við höfum nú haft nóg af í hérna í bíómyndum síðasta já, ár já. Og erró eru þetta sko hérna og blandar þessu öllu saman sem er þetta mjög áhugavert og þessi endurupplifun á gömlu hérna myndasögunum í einhvern svona hérna nútíma bíómynda ofurhetju búning er bara líka mjög áhugaverður og ég meina og síðan er hann auðvitað líka mjög pólitískur listamaður, ég meina eins og þessar mámyndir og auðvitað NASA og hérna game kapplaupið og allt þetta og síðan finnst mér líka mjög áhugavert að sjá aftur þessar myndir sko hérna norðurafrísku konurnar í svona nýju ljósi að því að maður tímannir hafa auðvitað breyst mjög mikið við lifum á tímum mun meiri feminisma heldur en áður og það áhugavert að skoða þessa myndir líka í því ljósi að það svona margir vinklar á þessari sýningu sem eru bara afar spennandi heldur betur, eitthvað fyrir alla alveg greinilega já, ég held að þetta sé sko einmitt gott bæði fyrir hérna börn og ungmenni og síðan líka bara eldra fólk sem vill rifja upp kynni sín við erró á þessari sýningu. Einmitt. Og opnunin semst á morgun, laugardaginn 1. maí, og stendur frá 12 til 5. Já, við ákveðum að gera það að þetta verður ekki alveg svona hefðbundin opnun, bara út af hérna aðstæðum í þjóðfélaginu. Við viljum ekki taka neinar áhættur, þó að það megi núna vera rúmlega 400 manns í listasafninu. Það var auðvitað mikil og gleðileg breyting sem var gerð bara fyrir 2 vikum hjá okkur þegar það var hækkað úr 20 manna hámarki upp í það að það megi vera helmingur af því sem húsið ber og listasafnið tekur 810 manns þannig að það megi að vera 400 manns í safninu og það ekkert mála að halda hérna 2 metra fjarlægð og maður ákvað sem ekki að snerta neitt í listasafninu. Nei, þetta er bara með öruggari stöðum til að vera á. Algjörlega, þannig að hérna, já, það verður bara, og það er ókeypisinn, þannig að fólk er bara velkomið, síðan ætlum við að fylgja þessu þetta eftir með svona dálítli dagskráð í voru og sumar og alveg fram á haust. Já, og síðan eru náttúrulega margar aðra sýningar í listasafninu. Það er til dæmis að klárast núna, það er síðustu forðið sem þetta að sjá sýninguna Sköpun bernskunar. Já, já. Og þannig að hérna, og Lilja Erla er ennþá í safninu og hún Kristín Thoroddsen líka. Þannig að það er nóg að sjá. Já, nóg að sjá. Og hvað stendur er á sýningin svo lengi? Hún stendur alveg til 12. september. Til 12. september. Þannig í sumar og svona geta alveg nýtt tækifærið, sagt lagi og séð erró í leiðinni. Einmitt. Og síðan eru alltaf fleiri sýningar, spennandi sýningar í sumar. Til dæmis erum við opnað núna í lok maí sýningu á hérna norlenskum listamönnum. Þannig að þarna verða svona 2 mjög ólíkar stórar sýningar í gangi, auk allra hinna sýningana sem eru á sama tíma í safninu. Frábært. Það er líka gildagur á morgun. Nú, þannig að gildi verður iðandi. Já, einmitt. Það vísu mikla framkvæmdir í gildinu líka. Við lifum með því. Já. En það er semst opnanir í mjölkubúðinni. Þurriður Kristjánsdóttir og Magnús Helgason eru opna þar og í Kaktus er líka hún Sigga Björg með sýningu. Þannig að það er hægt að slá margar flugur í einu höggi. Frábært. Það eru spennandi tíma framöver. Þakka þér fyrir að koma og segja okkur frá þessu. Við hvetjum auðvitað alla til þess að mæta. Já, bara verið þið velkomin. Takk.